pening, daya pertahanan badan lemah, orang sebelah bersin, kita yang selisema. Jadi masalah tu berterusan. Menjadi lemak ni akan lebih banyak dan lebih banyaklah penyakit-penyakit akan datang. Kurang darah lah, kegemukan lah, tidak keseimbangan hormon dan juga akan berterusan menjadi penyakit yang semakin serius. So bila semakin serius, penyakit jantung, penyakit ulcer perut, masalah saraf, kencing manis semua akan berlaku. Jadi ini adalah antara food is your medicine. Makanan adalah kita punya ubat. Okay? Jadi mengapa kita perlu makan spirulina? Sebab hari ini semua orang cakap, kenapa mau makan spirulina? Yalah sebab spirulina sayur 3.200 juta tahun yang dulu. Kalau seumur dengan dinosaur pun berjuta-juta tahun. Dinosaur masih ada kah? Ada. Kalau ada kita tak boleh duduk sini, kita semua kena pijak. Tapi tak ada dinosaur, tapi spirulina seumur dengan dinosaur. Lepas tu dia 100% beralkali. Dan ini menurut Dr. Renneberg. Menurut Dr. Renneberg, tengok-tengok makanan kita di depan, 20% makanan apa dia? Wah, semua nak mau tengok makanan lagi. 20% makanan yang beresid, 80% beralkali. Tapi apa jadi? Deng, semua terbalik. Semua sekarang makan 80% yang beresid. 20% je beralkali. Tengoklah daun-daun di depan kamu, semua buat perhiasan. Bukan dimakan, kan? Okey. Haji makan. Okey. Kemudian ini badan punca asid segala penyakit. Di mana ada banyak masalah kesihatan akan timbul. Mula-mula sakit gastrik, lama-lama angin lagi dalam usus, lama-lama sakit lagi daripada perut pergi pula ke bahu. Ke bahu pergi pula ke leher, leher pergi pula ke kepala. Semua penyakit ni mula datang kepada kita. Yang kita anggap dia adalah penyakit biasa. Jadi, apa yang penting sama ada bukan makanan itu asid atau alkali. Tapi bila dia masuk dalam perut, itu yang akan jadi. Kalau pagi-pagi kita memang tak makan spirulina, semua makan asid dalam badan kita sepanjang hari. Dan ini satu mengatakan kenapa pH badan kita menjadi tidak seimbang. Ini disebabkan makanan berlebihan yang berunsur asidik sudah masuk dalam badan kita. Sebab makan daging, kita bukan vegetarian macam SABC. Kita daging-tarian. Kita punya badan. Okay. Lepas tu, ini lagi satu. Dan nilai spirulina ni sama dengan 14 kali daripada susu. Kalau tak mau makan spirulina, boleh. Makan 14, bukan botol susu, minum 14 gelas susu. Sanggupkah minum? Rasanya sampai muntah pun tak sanggup. Tapi ini 14 kali ganda daripada susu. Food of Medicine ini mengatakan bahawa kesan spirulina adalah makanan yang mudah untuk membolehkan kita dapat protein tumbuhan, bukan protein haiwan. Okay, dan ini lagi satu, The Secret of Spirulina. Buku ni dia bercerita tentang kita punya spirulina, bagaimana rahsia buku spirulina ni adalah makanan semula jadi. Okay, dan seterusnya lagi, New Fishball. Kalau kita makan fishball di sini, semua fishball yang betul-betul asid. Tapi ini fishball yang dijual ni, dia mengandungi spirulina. Jadi memang makanan spirulina ni ada di dalam kita punya fishball ni. Okay. Kemudian spirulina digelar sebagai sangat meluas di Jepun, bukan sebagai makanan tapi sebagai ubat. Buka lagi. Ini lagi syok. Tengok ni dia, tengok. Kamu mau muda? Makan spirulina. Kamu makan spirulina? Tua lah macam begini. Pilih yang mana satu? Mau tua, mau muda. Kalau mau muda, inilah. Makan spirulina, hari-hari makan. Kenapa? Sebab spirulina dia ada raja SOD yang berkualiti tinggi. Kalau kita makan, muka kita awet muda. Jadi bayangkan hari ini, saya diteka lah umur saya berapa? Semain-main lagi lah teka-teka. Kadang-kadang ada orang teka saya 30 lebih. Betul saya bilang, sikit lagi ngam. Ada orang teka saya 20 lebih, sikit lagi ngam. Last tu barulah saya cakap saya sudah 4 series. Saya sudah makan 10 tahun. Okey. Lepas tu, satu masa spirulina ni juga diberi makan kepada kanak-kanak yang kena radikal bebas, yang mana dapat unsur-unsur radiasi. Okey, satu lagi cara detox secara semula jadi untuk spirulina. Ini cara yang sangat mudah. Dan satu lagi yang paling luar biasa, sebulan lagi kita akan menjalankan ibadah, iaitu bulan puasa. Jadi hari ini kalau puasa, hari pertama semua orang 4L. Lemah, long lai, letih, lesu. Tapi makan spirulina,
kita akan jadi bertenaga. Memang kita rasa seronok makan spirulina di dalam bulan Ramadan sebab perut kita boleh rehat. Lepas tu masa yang sama berpuasa dengan spirulina membekalkan asid amino penting, bukan hanya membantu proses detox tetapi juga berkesan untuk keseimbangan badan. Sebab lapar kan, rasanya macam pula ambil kredit pula macam pengsan. Makan spirulina dia ada pengsan punya. Okey, bertenaga. Okey. Nah, ini lagi satu. Sebab hari ini ramai bapak-bapak, abang-abang ada masalah ini, yaitu yang dipanggil masalah kekurangan kelenjar prostat I. Inilah masalah lelaki lah nih. Sedang ceritalah yang tidak boleh negara pula. Sedangkan kurang negaraku, biarpun ada lagu pun tak boleh negaraku. Makan spirulina ya boleh negaraku. Tahu kan? Okey. Pakar yang cakap. Pakar cakap, bukan saya cakap. Sebab saya punya masih boleh negaraku. Okey. Lepas itu satu masa di Sarawak ada penyakit Coxsackie dan ini adalah kelihatan akbar yang mana penyakit Coxsackie ini dapat dirawat dengan mengamalkan spirulina LN. Dan satu lagi, selalunya ibu-ibu tidak dapat menyusukan anak, mungkin sebabkan kerja ataupun air susunya kurang. Tapi dengan spirulina air susu dapat bertambah dan baby pun bagi makan dengan spirulina. Sebab dia membantu mencegah masalah dermatitis yang sensitif untuk kanak-kanak dan juga membantu mencegah penyakit asma, membantu mencegah pertumbuhan tumor, membantu cegah trombosis dalam saluran darah, membantu proses penuaan. Okey. Kemudian kalau kita rasa takut, ada orang tanya, baby bolehkah makan spirulina? Boleh ni. Orang mengandung bolehkah? Boleh. Yang satu saya dah mulai makan, orang yang sudah pergi meninggalkan kita. Tapi okey. Lepas tu beta carotene yang mana University Harvard buat kajian di mana telah menumpukan perhatian pada kajian menentang kanser. Jadi hari ini kita boleh makan spirulina sebab spirulina ada 4 pigmen semula jadi. Ini bila saya nampak ni saya terus ingat, dulu saya selalu sebut ni. Satu, klorofil. Kedua iaitu beta carotene, phycocyanin dan xanthophyll. Ini semula jadi pigmen warna yang kita makan untuk bantu buang sel kanser dalam kita punya badan. Itulah kenapa ramai orang yang makan spirulina ada kanser. Lepas tu dia boleh hilangkan kanser dalam badannya dengan syarat 1 hari 100. 1 hari 100, 1 hari 100. 100 biji spirulina. 30, 30, 30. 30, 30, 30. Jadi 100 lah. Okey. Lepas tu inilah bentuk spirulina. Kadang-kadang orang cakap, apa spirulina? Spirulina berbentuk alga, spring. Tapi kena ingat sebab di luar ada banyak spirulina. Ada spirulina yang datang namanya lain daripada kita. Jadi mesti tengok spirulina yang terbaik dipanggil platensis. Saya pernah dapat dengan satu orang kawan, dia punya spirulina ada juga tapi platensis. Bukannya spirulina, lebih kurang nama. Ada satu lagi yang pernah saya jumpa sebab kita punya platensis. Yang kedua tu dipanggil Spirulina maxima. Jadi dia pun kasih makan tapi untuk supaya ikan flower hornnya tu banyak warna. Supaya dia punya anjing, dia punya bulu tambah lebat. Jadi kita ni orang, kita jadi kita mesti makan Spirulina platensis. Jadi berhati-hati sebab di luar sana ada banyak orang cakap spirulina yang terbaik. So kita gunakan ini. Jadi satu lagi, kalau kita makan spirulina, kita mesti pastikan kita nampak 2 orang. Kalau dalam spirulina yang kita beli, 2 orang beliau ni, orang Sabah bilang beliau tiada dalam buku, jangan beli. Tapi ini 2 adalah Bapak Elken Spirulina. Dan saya sudah jumpa nih Bapak Elken Spirulina. Kami jumpa semasa dia turun KK, semasa saya pergi KL, saya pun sudah makan spirulina sebenarnya 10 tahun. Ini tempat penanaman spirulina. Dan last kali ini JHFA, Japanese Health Food Association. Bila kita makan spirulina, kita tengok ada chop ini, kita tak perlu risau. Sebab chop ini di Jepun sangat berkualiti, di mana setiap restoran makanan ada JHFA, makanan ada masa yang tertentu. Kalau lebih daripada temponya, contohlah macam burger, contoh burger di KFC, kalau lebih dari 7 minit tak jual, kena buang. Beginilah juga jaminan sebenarnya, tapi ini lebih hebat lagi. Jadi ada chop ini sebenarnya sangat bagus. Dan ini kita dapat anugerah pingat emas. Mana ada makanan dapat pingat emas. Orang tak boleh beli emas, tapi ini makanan dapat pingat emas. Okey? Dan 6 jaminan.
bukalah buku nih. Kalau lain punya brand ada buku nih, saya belikan bukunya. Tak ada, you kena beli saya punya. Oke, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, biasa. Apa ya? Oke. Kemudian, jadi kalau hari ini kita cakap siapa yang makan spirulina? Oh, sebenarnya kita ni adalah orang yang mau terakhir mungkin nih. Sebab spirulina telah dimakan hampir berjuta-juta orang di seluruh dunia. Kita baru tahu hari ini. Tapi bersyukurlah sebab saya datang kasih terang kamu. Jadi kamu mesti belilah hari ini 19 sen 1 biji. 19 sen 1 biji boleh makan 3 bulan. Tak beli pun tak boleh. Mesti beli nih makan spirulina. Jadi kesan-kesan spirulina sebenarnya seperti ini. Kalau kita ada makanan seimbang, badan kita sehat, apa kita makan semua dapat serap. Tapi kalau kita makan, kalau kita ada masalah kesehatan, kita makan apapun, kemudian kita punya badan tidak seimbang, bocor macam tangki ni lah. So hari ini inilah kita mau badan yang sehat. Dan kalau makan spirulina bukannya kesan sampingan, tapi kesan sembuh. Jangan salah fikir. Kesan sampingan, kesan sembuh. Okey, kadang-kadang orang makan spirulina. Kenapa nih saya makan spirulina demam? Saya tak sesuai lah makan spirulina. Saya punya badan panas. Tahniah. Cakap dia tahniah. Sebab ini menunjukkan spirulina tu sudah mengeluarkan kita punya acidic dalam badan. Detox kita punya badan. Ada saya punya customer, masa dia makan spirulina, dia punya haid yang teratur, tiba-tiba tidak teratur. Saya pun cakap, tahniah lagi. Setiap apa feedback yang tak bagus, tahniah. Apa feedback tak bagus, semua tahniah. Supaya kita pusing jadi positif. Sebab kalau kita pun takut, macam mana kita punya downline? Kalau cakap, kamu makan spirulina tak boleh berak, macam mana? Kita takut, dia takutlah. So kita pun mesti mau tentukan, dan benda ni memang sebenarnya kesan sembuh, bukan kesan sampingan. Kalau makan, tiada apa-apa terjadi, tahniah lagi sekali. Badan kamu sehat, lagi mau cakap. Itu panjang umur. Panjang umur. So hari ini, bila saya jual spirulina, saya akan jual dengan orang tu sekali dengan ini sekali. So dia akan beli spirulina 9.000 biji, 1 set, untuk dia makan sampai bulan puasa nanti. Jadi dia mesti beli 2 buku ni. Sebab buku ini dia ada kefahaman. Mungkin saya terang ada kurang di dalam, dan dia pun mau tahu, kebetulan ada keluarga dia, oh beli besar begini spirulina buat apa lah ni banyak. Okey, jadi dia boleh buka buku ni. So hari ini gunakan ini. Sebab memang betul spirulina adalah asas dalam pergerakan. Dari dulu sampai sekarang saya pernah menang anugerah penjualan spirulina terbanyak. Botol yang bukan biji-bijinya. Botol 3.000 biji. Saya, Andrew, dan ada satu leader lagi. Saya dengan Andrew lah. Marilyn daripada Labuan. So kami 3 ni antara pemimpin Sabah yang memang kuatlah dengan jual spirulina. Saya terima kasih kerana peluang ini. Saya bercakap spirulina. Okey, dan kalau dia mau beli, jangan susah hati. Senang je. Buku CBP, jangan buka terlalu banyak, nanti dia pening-pening. Buka surat 45, cara bayaran. Macam mana mau bayar? Dalam buku ni ada muka surat 45. Macam mana mau bayar? Boleh bayar cash, boleh bayar credit card, dan boleh bayar AEON. Macam mana dengan AEON? Carilah bagian spirulina, iaitu di sebelah. Hari ini kamu makan sehat, kamu makan cantik, kamu makan muda, kamu mau dapat duit lagi. Supaya boleh settle itu AEON cepat, maka kenalkanlah saya. Hari ini 2 orang dulu. Hari ini mesti boleh 2 saja. Bukan saya minta 10, 2. Hari ini 2. Dia pun fikirlah, dia kan kasih saya 2 orang nama. So bila dapat 2 orang nama, 2 kali 2 kali 2 kali 2. Wah, tak berhenti-hentilah cerita spirulina. So inilah closing. Jadi macam mana untuk closing lagi kalau dia pakai AEON? Silah paling belakang. Dapatkanlah dokumen. Dan biasanya saya akan terus, kalau AEON saya akan terus ambil dengan AEON, terus sign semua. Lepas sign semua, saya ambil dokumen tu, sama ada saya gambar. Lepas tu biasanya saya di tempat lain, Najib tempat lain. Gambar, terus email. Ajik terus lari pulang, print itu dokumen semua. Ataupun saya suruh Ajik pergi ke stokis, minta stokis print dokumen. So saya datang stokis, hanya bawa borang AEON. So masuk setiap borang AEON yang saya bawa, saya takkan buat dia bermalam dalam saya punya handbag. Hari yang sama. Hari sama masih masuk. Itulah kalau saya pedaulan pegang-pegang borang, saya bilang next kau nanti. Tunggu dulu, saya cari orang yang boleh kasih saya sekarang. Sebab kalau saya tunggu bermalam, itu cuma besok. Bukan hari ini. Jadi borang AEON kena sign semua dulu. Isi dekat rumah, isi dekat kereta. Ya, sign penting. Sign penting, so kita tak boleh sign dia. Isi tak sign pun tak boleh. Okey. Dan terima kasih.